TV, tunda ya juhudi. One word. I prison the beat. Nuko ni intara yacu nziza ya Cibitoke. Aha mpagaze murabona hano iyi ni handitse ngo intara ya Cibitoke, Cibitoke province n'ibindi n'ibindi. Nuko rero bakunzi b'u Burundi, Barundi, Barundi kazi, banyamahanga, bakunzi b'u Burundi ba mu Burundi, nukubwo intumbero y'igikorwa cyataziriwe Miss Cibitoke 2021, kigiye kuba rero kuri uyu munsi wa gatandatu ngaho mu ntara, ngaha mu ntara ya Cibitoke, neza na neza muri mu Ruhinyuza Hotel. Ni kuwa gatandatu tariki 7 z'ukwezi k'umunani kuva igihe cy'isaha 11. Aha bamubona ni batatu muri batanu bagiriwe ibakwe ryo gushika mu gice cya nyuma, aricyo finale. Ubwo rero aba bigeme batatu basanzwe biga i Bujumbura, baje bavuye i Bujumbura, mugabo bagiye gusanganira abandi bigeme babiri, nabo nyene bagiriye iwakwe ryo kuba muri finale, mugabo ari mu ntara ya Cibitoke. Mu kanya gakurikira turaza kubana nabo babereke mubabone, beka mbere bamwe bamwe nkuko mwabandanya mubatora kuri page ya Facebook ya Miss Cibitoke 2021, mubaha amahigwe muravye ingene byo bashoboye, na cyane mwumvirije imigambi yabo no kuraba n'uburanga bwabo ingene bateye. Isango rero ni ku Mwarangabo Hotel, kuri uyu munsi wa gatandatu, igenzo rya 7 ukwezi kwa munani, abandi bita myandagaro, 2021, kuva igihe cy'isaha 11. Nabigeme bakeye, nabigeme basa neza cyane, nabigeme bakerebutse, nabigeme b'abanyakaranga, meka nabigeme bafise indero, barezwe inzero yo kuziko, barezwe kirundi. Tugire amahoro, tugire igwaruka, iterambere, ubugwaneza. Intara nziza ya Cibitoke, mutemberere ibyiza byinshi byayo mubibone. Ingenzi aho muri hose muze murabe ingene ino ntara iteye igomwe ku byiza byayo byinshi, eka n'abana bayivukamwo barezwe kandi b'indero. Nuko bimeze rero, wewe muntu uriko urakurikirana aka kanya nyene, ndagusabe ko uja kuri page ya Facebook Miss Cibitoke 2021, ushubire utore bano bigeme. Mugabo hambavu y'ivyo, ntiwibagire kandi no kubatora ukurikije imigambi babashikirije aha n'ahandi. Nuko inkoko niyo ngoma, burakeye, tuhibere muri Mwarangabo Hotel kuva igihe saha 11 n'aba MC n'aba DJs n'aba artiste n'abandi bantu bose bazoza kuryosha ibirori kw'iryo sango. Bavuka ntara, bakunzi b'intara, ngiyi programme mudakwiye guhomba. Imana ibampezagirire. DDF TV, tunda ya juhudi.